Boa tarde, galera, como vai? Tudo bem? Bem-vindos à aula número 3 da oficina de português. Hoje é quinta-feira, 17 de setembro. O tema que eu escolhi para vocês hoje é o pretérito imperfeito. Na aula passada, vocês aprenderam a conjugar verbos irregulares em pretérito perfeito. Hoje, vão aprender a conjugar verbos regulares em pretérito imperfeito. Bem, vamos começar com a definição, que diz: o pretérito imperfeito indica uma ação ou fato não concluído, ou seja, que não tem início nem fim, porque expressa ideias de continuidade. Exemplo, ela acordava cedo para limpar e arrumar a casa. Tradução: o pretérito imperfeito indica uma ação ou hecho não concluído, ou seja, que não possui início nem fim, porque expressa a ideia de continuidade. Exemplo: ela se despertava temprano para limpar e ordenar a casa. Bem. Em que situação ou contexto se usa o pretérito imperfeito? Se usa para falar de algo que era presente em uma época passada. Exemplo, quando eu era criança, costumava brincar até tarde. Quando eu era chico, acostumava jogar até tarde. Falar de ações que se repetiam no passado. Exemplo, eles comiam feijoada todos os domingos. Hablar de ações que se repetiam no passado. Exemplo, ellos comían feijoada todos los domingos. Feijoada, para los que no saben, es una comida típica brasilera a base de porotos negros, que es el feijão, ¿sí? Y se lo puede acompañar también con arroz. Bien, y el último dice para narrar historias, contos, crónicas, fábulas, etc. Ejemplo, era una vez una linda princesa. Havia uma vez uma linda princesa. Agora passamos à conjugação dos verbos regulares. Bem, na primeira conjugação, terminação ar, falar. Na segunda conjugação, terminação er, saber. E na terceira conjugação, terminação ir, subir. Bem, vamos com o primeiro verbo, falar. Eu falava, hablava. Você, ele, ela falava, hablava.
Nós falávamos, hablávamos. Vocês, eles, elas falavam, hablavam. Exemplo, ela falava o dia todo, ella hablaba todo el día o todo el tiempo. Nós falávamos pelas noites, nosotros hablábamos por las noches o en las noches. Él falaba con seu amigo na esquina da sua casa. Él hablaba con su amigo en la esquina de su casa. Eu falava pelo telefone con mi amiga. Yo hablaba por teléfono con mi amiga. Y vocês falaban con los estudiantes da faculdade. Ustedes hablaban con los estudiantes de la facultad. Agora vamos com o verbo da segunda conjugação, terminação er, saber. Eu sabia, você, ele, ela sabia, nós sabíamos e vocês, eles, elas sabiam. Exemplo, eu sabia que ela aprovaria o exame, eu sabia que ela aprovaria o exame, nós sabíamos que o trem partia às 11 horas, nós sabíamos que o trem partia às 11 horas, e elas sabiam falar português muito bem. Elas sabiam falar português muito bem. Bem, agora passamos ao terceiro e último verbo, terminação ir, subir. Eu subia, você, ele e ela subia, nós subíamos e vocês, eles e elas subiam. Exemplo, eu subia as escadas com muito cuidado. Yo subía las escaleras con mucho cuidado. Ellos subían las mercaderías al segundo andar. Ellos subían las mercaderías al segundo piso. Ella subía a su filia encima de la cadeira. Ella subía a su hija arriba de la silla. Bien, como verán, no les hice la traducción porque, bueno, estos verbos conjugados son muy parecidos al español, muy, muy parecidos. Otra cosa muy importante que aclarar es que, bueno, con estas terminaciones, con estas conjugaciones, pueden conjugar la mayoría de los verbos, ¿sí? Casi todos los verbos, digamos. ¿Por qué digo casi todos? Porque no todos cumplen con esta regla, ¿sí? Como les comentaba en la clase anterior, están también los verbos irregulares, que eso lo veremos en otra clase. Pero los verbos irregulares sí, lo pueden conjugar con estas terminaciones, no hay problema. Siempre deben tener en cuenta la terminación del verbo, si es terminación ar, primera persona, terminación er, segunda persona, de segunda conjugación, perdón, o terminación ir, tercera y última conjugación. Bien, espero que, bueno, les haya gustado el tema de hoy, que les haya sido fácil. Es un tema que hay que practicar mucho porque es verbo, ¿sí? Pero es muy lindo una vez que bueno, que se lo entiende y se lo aplica y se lo practica. Bien, bueno, luego les voy a enviar las actividades para que puedan practicar y lo puedan comprender aún mejor. Bien, espero verlos en la próxima clase. Y bueno, espero que realmente le haya gustado este tema. Es muy lindo, a mí me encanta, me apasiona un montón. Así que bueno, nos estamos viendo. A gente se ve. Até logo, gente.